Dise Blos hia es een Mensch. Dee haft nich Jesus en sien Hoat. Dee läft bloos fa sikj selfst. Okay, waut woat passieren, wan ekj doa wudd een bät Hett naun moak? Well wie seenen? Well jie aule nieschierich sennen? Mol seenen. Jo, daut es scheen, Gott lowen un priesen en dree Sproaken. Gott kaun emma rajcht aula vestonen. Krakjt dan aus daut Enjelsch es, ooda Franzeesch, ooda Dietsch, ooda Spaunisch. Gott kaun aule Sproaken vestonen. Un daut freit mie emma soo sea, daut Gott aule Sproaken kaun vestonen, wiels daut es waut ons aula toopbrinjt, daut wiels Gott, dee kaun ons hieren. Dee kaun ons Hoat mau rajcht seenen. Es daut nich scheen? Soo, ekj well von dise Morjes twee Dinja doonen. Ieeschtlich well ekj een kjlien bät een Berecht jäwen von de Reis, waut wie jemoakt hauden no Kanada. Ekj weet, jie hauden daut veleicht jewist, daut wie wudden 3 Moonat no Kanada foaren. Un wie doonen daut jeweenlich aus Missionoaren. Wie haben daut aul fa Joaren jedonen. Miene Fru un ekj, wie sent aul mearere, mearere, mearere Joaren Missionoaren jewast en Afrika un soo wieda. Un dan emma jieda 2 ooda 3 Joa, dan doo wie een bät trigj no Kanada, dan räd wie met veschiedenste Kjoakjen un deelen met an met waut wie jedonen haben un de Oabeit waut wie doonen. Un krakjt soo wia daut met dit uk. Wie schaufen doa wieda, miene Fru un ekj. Ekj leew miene Fru sea väl. Daut es eene sea schmocke Mejal. De gaunz schmockste opp dise Welt. Un ekj hab uk dree sea schmocke Kjinja. Samuel es doa. Un Lavinia un Joshua. Sea schmocke Kjinja. Ekj jleew, onse Kjinja sent de schmockste. Es daut mau een Voda sajen, nich soo? Anyway, wie hauden junt jesajcht, daut wie wullen een bät no Kanada foaren fa 3 Moonat. Un wie hauden daut ons een kjlien bät utjeräakjent. Wie hauden een bät eene lange Reis jemoakt. Wie hauden meist krakjt aul äwa 19.000 Kilometa jefoaren met onse kjliene Koa. Un wie hauden junt jefroacht, daut jie, aus jie wudden wellich sennen fa ons to bäden. Un ekj haud dree Dinja, waut ekj nu jefroacht haud, daut jie wudden fa ons bäden. Nich bloos jie, uk väle aundre Menschen, waut wie kjanen doonen, en Kanada, en de States, en aulewäajen, oba uk en Afrika. Wie haben Frind en Europa, waut doa fa ons bäden doonen, met de Oabeit, waut wie wieda doonen. Un soo dan fruach wie fa dree Dinja, ea wie de Reis moaken deeden. Ekj fruach fa, daut wie wudden jesunt sennen. Wiels daut jeit sea schlajcht, travelen, foaren aulewäajen, wan eena krank es, nich soo? Soo, wie fruagen, daut wie wudden jesunt sennen. Un wie fruagen uk, daut wie wudden jlekjlich foaren. Daut wudd aule fein schaufen. De Foatje, dee bräakjen eenjemol twei, eenjemol een Accident. Un veschiedenste passieet doa dan, nich? Hia wees. Väle, väle von junt sent aul mearemol han trigj no Kanada jefoaren. Un eenjemol es de Motor gaunz twei. Eenjemol es de Transmission twei. Irjent waut kaun doa passieren. Soo wie fruagen, daut Menschen wudden fa ons bäden, daut wie wudden jlekjlich foaren. Dan daut dredde wia daut gaunz wichtichste, daut Gott ons wudd leiden met dän Heiljen Jeist, daut wie wudden dee Dinja doonen, doahan foaren, met dee Menschen räden, met dee Kjoakj räden, wua de Heilje Jeist ons wudd han leiden. Wiels wie haben bloos jraslich väl Menschen, waut wie kjanen doonen, un en 3 Moonat kaun eena dee nich aule besieekjen. Daut es onmäajlich. Soo dan fruagen wie, daut Menschen wudden fa ons bäden, daut wie wudden jeleit sennen von dän Heiljen Jeist, no de rajchte Menschen to komen un met an vetalen un an uk Moot to spräakjen, un dee spräakjen ons uk Moot too. Un ekj kaun junt sajen, Gott haft aul dee dree beauntwuat. Dankscheen fa dee von junt, waut doa jebät haben fa ons. Wie sent gaunz jesunt jebläwen. Wie sent uk jlekjlich jefoaren, soo jlekjlich, daut onse kjliene Koa, dee haud nich mol een bät een Striepsje aun de Foaw jekjräajen. Nich mol een kjlien bät von de Windschild twei jebroaken, nuscht nich, nich een Steen. 19.000 Kilometa es een langet Enj, nich soo? Daut es een bät sea wiet auf. Wie fuaren no Kanada un räden doa met 10 Kjoakjen, säwen veschiedenste Gruppen, äwa 200 Menschen, waut doa mea soo aus met Famieljes, ooda eent aun eent, met dee jerät. Un uk metjedeelt met äwa 1500 Menschen. Ekj saj daut bloos toom een kjlienet Bilt jäwen. Wie hauden eene sea scheene Reis jehaut. Oba mau eemol wia eene Tiet, ekj säd to miene Fru, ekj sie meed von Menschen. Ekj sie gaunz meed. Ekj well nich mea Menschen seenen, nu jrods. Nu well ekj een Stekj bloos auleen sennen, hia soo. Ekj weet nich, aus jie daut mol soo jegonen haben, oba wan eena soo väl spazieren deit un soo väl aule Sorten, aulewäajen räden, doa wieren, ekj jleew, bloos dree Sindach, wua ekj nich deed räden fa Menschen, dan daut ekj bloos uk doa saut, wua jie doonen. Un daut jeit mie uk sea scheen, daut ekj uk kaun hieren, waut aundre Rädna to sajen haben, un ekj kaun uk von an lieren. Un daut freit mie, daut ekj kaun dee Norecht jäwen, daut wie sent sea jlekjlich trigjjekomen un wie sent froo, daut wie hia wada sent met junt. Wie haben uk veschiedenste Kjoakjen besocht, nich bloos eene Sort, Baptist, IMMC, IMC, Alliance, Mennonite Brethren, Associate Gospel Church. Wie doonen nich bloos met eene Kjoakj schaufen, wie doonen met Gott siene Kjoakj schaufen. Soo, wie haben veschiedenste Kjoakjen, waut wie waut met to doonen haben, un wie räden uk met dee. Un ekj kaun junt uk sajen, wie haben daut jefungen, daut dis Covid, waut doa verbie jegonen es, waut nu meist gaunz wajch es, soo aus ekj daut seenen kaun. De Covid haft uk mau rajcht wesse Kjoakjen en de Medd jespolt. Weetst, dee wieren sikj nich eenich, waut see wullen doonen. Un eenje von dee wieren gaunz jespolt. Un väle von dee, dee komen langsom wieda. Oba eene goode Norecht hab ekj fa junt, de Kjoakjen, waut doa en Kanada sent, dee komen wieda. Wie haben, soo aus ekj säd, mearere von dee besocht. Un wie haben uk jeseenen, daut dee sent mootich, dee doonen wieda schaufen. Daut Wuat Gottes prädjen un mea Menschen daut weeten loten, daut Gott doa es fa ons, toom ons vejäwen un toom ons frie moaken. Un daut es wundaboa, wan eena daut soo daut kaun aunkjikjen. Wie räden doa väl von junt. Wie deeden von junt vetalen. Wie säden doa to de Kjoakjen en Kanada, eenje von dee, dee kjanen nich mol Dietsche. Dee weeten nich mol, waut de Ooltkolonia sent, wua wie von hankomen. Dee kjanen nuscht nich von de Dietsche, von ons anyway. Un dan vetalen wie met dee un dee fruagen aule Sorten Froagen. Waut doonen dee, wua läwen dee, waut von de Hiesa haben dee, waut von Darp, waut es een Darp? See wissen nich mol, dan must ekj daut emol een bät erkjlären. Oba waut wie vetalen deeden, daut wia von dise Jäajent hia. Hia sent soo bie waut, 7000 Mennoniten, waut wie hia sent. Sie ekj soo mol rajcht, meist krakjt? Sent wie soo bie 7000? Kaun ekj dit seenen, ieescht? Ekj jleew, soo haud ekj daut jefungen. Un dan vetalen wie de Kjoakjen doa en Kanada. Hia sent soo bie 7000 Mennoniten. Oba veleicht soo, waut wie sajen, fa onjefäa 1000 von dise Mennoniten, waut en dise Jäajent sent, sent gleubich. Dee haben sikj bekjieet. Dee foljen Jesus no. Waut wie sajen, bloos fa onjefäa. Soo bie dicht bie 1000. Waut meent daut? Un daut wia mien schwoaret Hoat, waut ekj met de Kjoakjen metdeelen deed. 6000 sent doa dan noch veloaren. Denkj jie doa noch mol aun? Soo daut vetald wie daut met Jan. Wie sent, doa sent mearere, waut doa aul Jesus nofoljen doonen. Un wie deeden uk een bät een Biespel jäwen von daut von Hesekiel. Ekj weet nich, aus jie mol dee Jeschicht jeläst haben, oba daut es noch eene gaunze Jeschicht. Oba en Hesekiel wia doa eene Vision jejäft. Un Hesekiel haud eene Vision, daut Gott brocht am no eene Städ, un dan wiest Gott Hesekiel eene Jäajent, doa wieren een grooten Klompen Knoakes von Menschen, waut doa wieren jestorwen. Un dan haud Gott jesajcht, dee sull fa dee Knoakes bäden, daut dee wudden läwendich komen. Un en de Vision kjeemen de Knoakes wada läwendich. Nu wia doa Fleesch aun, wieren doa wada Sänen aunjekomen. Un dan kjeemen dee wada aula läwendich. Wie deeden daut een bät een Biespel jäwen, een bät soo aus daut hia en dise Jäajent passieren deed. Doa sent doodje Knoakes hia aulawäajen. Hia es een bät funny, nich? Oba wie vetalen soo daut met jane Kjoakjen. Un dan bäd wie. Un dan säd wie, daut doa sent, daut doa passieet aule Sachen sea fein hia en dise Jäajent. De Knoakes, dee komen wada läwendich. Daut Fleesch wausst doa wada aun. De Sänen sent doa wada. Daut woat aula toop läwendich. Un doamet meen ekj, dee Menschen, waut sikj bekjieren, dee waut no Jesus komen un sikj wada daut rajcht moaken met Gott, dee sent dee Knoakes, waut doa wada läwendich jeworden sent. Jie mie vestonen? Daut es, waut wie doa vetalen deeden von junt. Un wie haben uk goot vetalt von junt, woo fein daut hia schaufen deit met dise Kjoakj. Un dan hauden wie noch de Jeläajenheit, no dee Kjoakj to foaren, besieekjen, waut doa mol de gaunz ieeschte Missionoaren hia hanschekjen deeden, dise Kjoakj aunfangen. Wie räden noch mau en dise Kjoakj. Un wie vetalden dee kjliene Kjoakj, waut en Corner es, en Alberta, von waut hia passieet un woo daut hia wausen deit un woo daut hia wieda kjemt. Un daut jeef am uk sea väl Moot, daut äare Jebäda jehorchen wieren. Un Gott deed groote Dinja hia en dise Jäajent. Sie jie nich froo, daut hia waut Grootet passieren deit en dise Jäajent? Gott es soo goot. Woa wie wieda bäden, woa wie een Zeichnis sennen fa aul dee, waut hia sent. Krakjt dan aus daut Dietsche sent ooda Mexikaunische, krakjt dan waut von de Sproak, woa wie een Zeichnis sennen fa Jesus. Un soo, wie sent uk froo, daut wie kjennen hia sennen met junt toop schaufen. Un nu de Kjoakj ut es, woaren miene Fru un ekj doa hinjen bie dän Desch sennen. Un wie woaren doa stonen, wan jie irjent waut Froagen haben, ooda wellen met ons een bät vetalen, ooda jie wellen junt uk entschieden, daut jie wudden jleichen fa ons to bäden, wan wie hia wieda schaufen met junt toop. Wie sent doawäajen Missionoaren. Wie sent nu Missionoaren hia mank junt. Un proowen en jieda eenen Moot to spräakjen. Un jie sent uk een Säajen fa ons. Soo, wan jie mau eemol interessieet sent fa ons to bäden, wie haben een kjlienet Bilt. Wie woaren doa een Klumpje haben doa hinjen. Un wan jie wellen fa ons bäden un jie wudden jleichen eent dit Bilt no Hus nämen, eenje dee doonen daut aun de Fridge naun, daut dee daut seenen kjennen, om fa dee bäden. Wie haben hundade Menschen, waut fa ons bäden, en Kanada, en States un aulawäajen. Oba ekj docht, ekj wudd junt uk de Jeläajenheit jäwen. Wan dan mau wie eena wia, ooda eene Famielje, näm een Bilt soo aus dit no Hus, wie woaren dee doa hinjen haben. Soo, ekj weet nich, aus jie haben kunnen vestonen, waut ekj meen. Onse Reis un aules es sea fein utjekomen. Un ekj sie soo dankboa doafäa. Un een Dinkj, waut jie motten weeten. Wie vetalen noch väl von onse Dochta, waut doa daut Accident haud un haud äa Rigjen twei jebroaken. Kjenn jie noch denkjen doavon? Un väle von junt haben jebät. Un weet jie waut? Ekj well äa nu jrods froagen. Lavinia, can you stand on the chair where you're sitting? Can you stand on the chair? Kjenn jie daut seenen? Can you jump? Can you go like this? Can you do funny things? Let me see. One more time. Stand up. Show me your arms. Yay! Okay, you can sit down. So, wuarom ekj daut noch ver dän Dach brinj, doo, wiels Gott haft een grootet Wunda jedonen. Gott haft ons erhieet. Gott es ons Heela. Dee kaun meist aules doonen. Doa sent een poa kjliene Dinja, waut een kjlien bät stiew sent doa en de Rigjen. Oba dee kaun aul aule Sachen. Dee kaun rajcht aus dit met de Haunt, aus dit gaunz doa, soo aus daut drauf. Ekj weet nich, woo Menschen daut äwahaupt kjennen, oba dee deed verop uk noch Gymnastics. Un mie es daut bloos soo wundaboa, woo Gott daut jeschaufen haft, daut hee ar uk haft kunt heelen. Un doa vetald wie uk väl, wan wie doa met de Kjoakjen vetalen deeden. Un daut haft uk väle Menschen Moot jejäft. See deed uk noch een bät een Zeichnis jäwen, woo see een bät ver dän, waut hee daut Accident jehaut haud, haud see een bät, wia see een bät en de dunkle Tiet met äa Läwen. Uk väl jereist met de Missionoaren Elren. Un aule Sachen wia een bät schwoa met ar. Un see wist nich krakjt. Oba wäajens daut Accident wia ar daut omjedreit. Un kunn see Gott wada kloa seenen, waut Gott fa ar haft un woo Gott ar goot es un woo Gott ar leiden deit. Es daut nich wundascheen? Ekj weet nich, wuarom daut eenjemol mau een Accident sent, oba waut schwoara, woo wie derchgonen, daut Gott ons wada trigjbrinjen deit un ons daut halpen un denkjen, daut hee leeft ons un hee es ons goot. Anyway, so, ekj jleew, daut es aules, waut ekj wudd jleichen to sajen. Dankscheen, daut jie fa ons jebät haben. De 19.000 Kilomeeta, wie fuaren gaunz derch de States, un gaunz äwa Corner von Alberta no Ontario, un wada trigj, vea veschiedenste Jrenzen, wua wie äwa foaren deeden un aules, aules wia sea fein utjekomen. So ekj jäw Gott aul de Ea un aul de Ea, waut am jehieet. So, doamet well ekj bloos nu jrods een bät waut endren. Nu well ekj en de Bootschoft nengonen. Sent jie reed? Well jie jun Seatbelt aunmoaken? Wiels ekj, wie sent lang en Luftschip flieen jewast, dan mott emma sennen, daut jie jun Seatbelt aunmoaken. Wiels daut kaun mau emol sea stuckren. Un veleicht mau emol foa wie äwa Kopp. Dan woa jie dan mau emol rutfaulen. So, jie wellen nich, june Sachen rutfaulen. So, moakt june Seatbelts aun. Dan woa wie mol een bät reisen hia. So, ekj well waut von junt doonen hia von des Morjes. Ekj hop, jie woaren daut aula seenen kjennen. Ekj jleich emma met aule Sachen spälen. So, ekj hab mie een bät waut Spältich metjebrocht. Wäa von junt jleicht met Blosen to spälen? Wäa wudd dise jleichen opptoblosen un to brinjen? Wurscht du daut jleichen doonen? Komm mol häa. Komm mol häa. Blos dee opp, bät soo groot aus see wia, dan kaust du noch toobrinjen. Wan dee mau emol nich kunn oppblosen, dee wudd sikj sea schämen, de Jroots. Oba dee kaun daut doonen. Kaust soo groot aus see wia. Wäa jleeft mie, dit es een kjlienet Fieekje? Jleew jie mie daut jlikj? Dan mott jie een Finja hia äwa. Daut es een Fieekje. Dankscheen. Jie wundren veleicht, waut woa wie nu jäwen? Dise Ballon, dise Blus, waut mott daut opp Dietsch sajen? Ne Blus? Dise Blus, hab ekj meist vejäten. Dise Blus hia es een Mensch. Dee haft nich Jesus en sien Hoat. Dee läft bloos fa sikj selfst. Jleicht Jesus dit to sennen? Wudd jie jleichen Jesus dit to sennen? Okay, waut wudd passieren, wan ekj doa wudd een bät Hett aunmoaken? Well mol seenen? Well jie aula nieschierich sennen? Mol seenen. Ay, caramba. Daut haft uk waut jejäft. Daut es een bät trurich. Soone Menschen, waut Jesus nich han. Oba dee es daut aula vedaumt aul. De Bibel sajcht daut gaunz kloa. Dee sent aul vedaumt. Hee, ekj hab eene goode Norecht fa junt. En jieda eensja. Hia es noch eene Blus. Dit es een bät eene aundre. Dise, dee haft Wota. Nu hab jie aula jeseenen, daut wia een Fieekje. Daut es opp irjent een Fia. Dise Ballon, dise Blus, dee haft Jesus aunjenomen. Dee haft doa wäm bennen, dän Heiljen Jeist, Waut ons leiden deit, waut ons fieren deit, waut ons emma wada halpen deit. Kjemt hee uk opp daut Fia von dise Welt, von aule Sieden. Waut jleew jie, woat passieren? Saul ekj veleicht miene Papieren hia wajch, daut dee nich naut woaren? Na, ekj woa daut bloos loten. Ekj woa miene Bibel doa besied loten. Sent jie reed? Daut Fia es doa gaunz aun. Kjikj mol, daut es emma schwoat jeworden. Kjenn jie daut seenen? Ekj well noch mol hia proowen. Daut es mau soo interessaunt. Ekj woa daut gaunz nopp saten. Hab jie jeseenen? Daut Fia kunn nuscht doonen. Wan wie Jesus haben, dan sent wie goot auf. Daut nemt rajchte Hoat, waut doa bennen wia, woat dee daut uk noch aunnämen. Ekj woa daut een Stekj bowen hoolen, ekj well junt waut wiesen. Daut es emma een Aundacht, woa jie nie nich vejäten. 50 Joa lota woa jie doa noch emol aun denkjen. Dee kaun sikj daut noch mau rajcht noppnämen. Un dit hia es nich twei, kaun mau rajcht rommoven, aules. Okay, hia noch emol daut Seatbelt aun. Nu woa wie aunfangen to joagen. Nu woa wie een bät waut läsen. Doa wia lang trigj en de Niee Testament Tiet, wia eene Kjoakj doa en Kolosse. Dee Kjoakj wia aunjefongen von een Maun, waut sikj haud bekjieet von de Oabeit, waut de Apostel Paul jeschauft haud doa en de Jäajent. Dis Maun, sien Nomen es Epafras. Dee wia een Gleubja jeworden. Dee jinkj uk wieda un deed daut Wuat vespreeden. Un daut es, hab ekj soo jefungen, daut dis Epafras, dee haud doa, wia doa trigj no Kolosse jefoaren un funk doa eene Kjoakj aun. Un daut jinkj fein, de Kjoakj jinkj wieda. Doa worden een Deel biejekomen bie de Kjoakj. Bekjieeden sikj een Deel Menschen. Doa wieren uk veschiedenste faulsche Lia, waut doa romjinkj. Doa wieren uk soone en de Kjoakj, waut doa onjehuarsom wieren. Dee wieren goanich soo fein. Dee deeden sikj goanich soo fein ophoolen. Eena met dän aundren. Un eenje, dee deeden sikj nich mol eena dän aundren vejäwen. Dee wieren goanich soo fein. Soo de Epafras, dee wia een bät mootloos. Dan fua dee eene Tiet nom Jefenkjnis, een Maun to besieekjen. Un daut wia Paul. De Apostel Paul wia em Jefenkjnis. De Reema hauden dän jenomen, hauden dän enjestoppt, wiels hee haud daut Wuat Gottes jeprädicht. Un wie weeten von Paulus, dee haft aulawäajen Kjoakjen aunjefongen un haft dee uk stoakj jemoakt. Eenje von dee jinjen fein wieda, eenje dee stuckren noch sea. Dise Kjoakj haft uk aunjefongen. Dise Kjoakj haft uk Trubbels. Hia sent uk soone, waut doa mootloos sent, waut doa nich fein eena met dän aundren sikj omhoolen. Wäa doa Uaren haft, horcht, waut Gott fa ons to sajen haft vondoag zemorjes. Mott seenen, waut Gott ons well sajen vondoag. Daut es uk jeschräwen, soo, ekj kunn daut noch nich finjen. De Apostel Paul haud dise Kjoakj nie nich besocht, oba dee haud bloos de Norecht jekjräajen von Epafras. Un dan schreef hee een Breef no dise Kjoakj, wiels hee em Jefenkjnis wia. Woo väl von junt sent em Jefenkjnis? Daut meen ekj sajen. Ekj sie uk mol em Jefenkjnis jewast. Aul mearere Mol em Jefenkjnis jewast. Mieeschte Mol von de Tiet, waut ekj em Jefenkjnis wia, deed ekj to dee prädjen. Daut jinkj scheen. Oba Paulus schreef een Breef. Soo, doa woa wie een bät hanrennen, wan jie ne Bibel han, oba daut woat hia uk väaren sennen. Kolossa Kapitel 3. Woa wie doa läsen, un doa sent waut Wieed, dee woaren een bät schoap sennen. Woa wie ons reed moaken doafäa. Wiels dise Wieed, dee sent fa mie sea wichtich, dee wieren wichtich fa Paulus, fa de Kjoakj en Kolossa. Un dise Wieed sent goot fa aule, dee waut wie hia sent. Un ekj well doa mearere Varschen läsen. Kjenn wie dee Varschen doa oppstalen? Kolossa Kapitel 3, von 1 bat 17. Daut es een langet Enjstje, oba mott sennen, aus jie kjennen hieren, waut Gott well to ons sajen. Nieet Läwen derch Christus. Wan jie nu met Christus vom Doot oppjestonen sent, dan sieekjt no daut, waut bowen es, wua Christus bie Gott aun de rajchte Sied setten deit. Denkjt aun daut, waut doa bowen es, un nich aun daut, waut opp de Ieed es. Jie sent jestorwen, un jun Läwen es met Christus en Gott vestoaken. Wan Christus, dee nu ons Läwen es, ver dän Dach komen woat, dan woa jie met am toop uk harlich aunjestalt woaren. Doawäajen moakt aules en junt doot, waut von june sintliche Natua kjemt: de Hurarie, Onreinichkjeit, sintliche Liedenschoften, beese Lost un Jiets. Jiets es krakjt soo aus Jetta deenen. Wiels jrod wäajen soo waut woat Gott sien Oaja äwa dee komen, dee nich jehorchen. Un soo waut muak jie met, aus jie doa bennen läwden. Oba nu lajcht soo waut uk aules auf. Sikj oajren, grollen, schlajcht sennen, spotten, niedertrajchtje un beleidje Wieed ut jun Mul. Sat dee to Sied. Doot nich unjarenaunda lieejen. Jie haben jun oolet Ekj met siene beese Natua un Woakjen aufjelajcht. Un jie haben eene niee Natua aunjenomen, dee emma dolla no däm likjent, dee junt jemoakt haft. Un de niee Natua, dee soo aus Christus es, jeft daut nich soo waut aus Juden ooda Griechen, beschnäden sennen ooda nich beschnäden sennen, Skiten, framde Velkja, Kjnajchts ooda Frie. Doa es Christus aules en aulen. Jie sent von Gott jewält un heilich. Un hee es jun Goot. Aus soone lot junt nu von Gott beschenkjen un trakjt junt Jesus siene Liejenschoften aun. Sieekjt von Hoaten Erboarmen, frintlich sennen, deemootich, saunftmootich un jeduldich sennen. Vedroacht eena dän aundren un vejäft junt unjarenaunda, wan wäa eene Kloag jäajen dän aundren haft. Soo aus de Har junt vejäft haft, soo mott jie uk vejäwen. Un äwa aules siet leeftolich, soo daut aules en eene volkomne Eenichkjeit vebungen woat. Un lot Christus sienen Fräd en june Hoaten rejieren. Gott haft junt doatoo jewält, sienen Fräd to haben aus Jlieda en eenen Kjarpa. Un siet dankboa. Lot Christus sien Wuat rikjlich mank junt wonen. Belieet un halpt eena dän aundren en aule Weisheit. Sinjt von een dankboaret Hoat Psalmen un jeistliche Leeda, Gott to ieren. Un aules, waut jie sajen un doonen, doot en onsen Harn Jesus sienen Nomen. Derch am dankt Gott, onsen Voda. Dise Wieed wieren doa jeschräwen von em Jefenkjnis fa de Kjoakj, waut doa en Kolosse wia. Oba dise Wieed sent uk fa ons. Vondoag. Wie haben uk Trubbel. En dise Kjoakj sent wie aula nich gaunz, noch nich doa. Wie motten noch mea lieren. Un eenje von ons, wie sent eenjemol stäakjen jebläwen. Wiels wie disen grooten Räajen hauden, kort trigj, wia doa noch wäa, waut doa wia stäakjen jebläwen met een Trakjta ooda met een Truck? Ekj well mol de Henj seenen. Wäa wia doa stäakjen jebläwen? Daut jinkj domm, nich? Woo jeit daut met ons Läwen, wan wie mau eemol stäakjen jebläwen sent? Weet jie waut, ekj well von dise Varschen, waut ekj jeläst hab, ekj woa nich aula derchgonen, daut woat mie een gaunzen Dach dieren. Oba ekj well bloos een kjlien bät waut rutnämen, waut wie kjennen no Hus nämen. Ekj well junt mol waut vetalen. Von dän 13. Varsch kjemt daut rut. Wiels Paulus haud jeschräwen: "Vejäft eena dän aundren." Doo jie sea leicht eena dän aundren vejäwen? Wan doa eena ankjemt un sajcht: "Weetst waut? Mie deit daut leet. Waut ekj latst säd, waut ekj latst deed, daut wia nich rajcht. Woascht mie daut to goot hoolen?" Eenjemol saj wie bloos schwind: "Jo, wie haben doavon vejäten." Un sent doawäajen noch een bät doll. Hab wie dan vejäft? Nä. Ooda woo wudd daut sennen, wan wie vejäft haben, dan doa ons een grooten Hug jäwen? Wie doonen daut eenjemol met onse Kjinja. Okay, nu vetal mol met dee. Moak daut rajcht. Okay, nu haben see daut rajcht jemoakt. Nu jeff jie noch een Hug. Doa daut gaunz derchgonen. Doa noch een Hug jäwen. Un soo wieda. Ekj well junt mol, soo aus ekj aul säd, ekj well junt schwind een bät waut vetalen. Ekj haud mol een grooten Trubbel met mien Voda. Sea weinich von hia kjanen mien Voda, dee es aul jestorwen. Mien Voda wia een Drinkja un haud uk aule Sachen, waut doabie kjemt. Daut kjeem dan emma no Hus. Oba doa wia eene Tiet, dee bekjieed sikj. Dee jeef daut auf. Un dan haud ekj fa 10 Joa een sea feinen Voda. Oba weet jie, waut doa eenjemol passieren deed? Mien Voda, dee foll wada trigj en de Buddel nenn. Dee haud sikj aul bekjieet. Un jie wundren veleicht, waut kaun soont jäwen? Daut passieet. Doa sent soone Menschen, waut sikj bekjieet haben, haud aules fein jegonen, dan mau eemol faulen see wada trigj en de Laust, wua see bennen jewast wieren, ieescht emol. Mien Voda, dee foll wada trigj nenn. Un ekj wia aul een Jesus Nofolja, ekj haud aul väl Oabeit met Missions to doonen jehaut un soo wieda. Un ekj wia noch emma tus, ekj wia noch nich befriet. Oba dan funk ekj mie aun to oajren. Deep en mien Hoat. Ekj oajad mie, daut mien Voda wada trigj no de Buddel jegonen haud. Mie wia daut soo sea em Stich. Mie boadad daut. Un ekj wia, rajcht jesajcht, ekj wia doll met mien Voda. Daut dee soont deed. Un ekj kaun noch krakjt denkjen, ekj wond met miene Elren toop en een kjlienet Hus. De Stow wia hia, dan wia doa een Waschraum, un dan miene Stow wia daut näakjste. Ekj wist, mien Voda wia doa en dän siene Stow, daut wia Dach un Dach, dee wia en dän siene Stow, un ekj wia en miene Stow, un ekj bäd. Ekj wist, Gott säd to mie, ekj sull am vejäwen. Wiels ekj wia doll jeworden met am. Daut dee wada wia soo en dee Sind nenjefollen wia. Un enne Städ daut ekj mootich wia, jnodich wia un wull am halpen un soo wieda, wort ekj emma dolla, emma dolla. Oba ekj wia doa en de Stow, ekj wist, ekj deed oajch. Dan bäd ekj: "Gott, halp mie, ekj kaun nich oppstonen. Ekj kaun nich en de Stow nengonen, ekj kaun nich met mien Voda vetalen. Ekj kaun daut nich doonen." Oba weet jie waut? Doa passieet waut Interessauntet. Ekj bäd un bäd, un eemol wort ekj aun, ooda ekj stunt opp. Un daut wia soo aus Gott siene Henj, dee deeden sikj hia rom mie rom, un dan hoof dee mie opp. Un dan funk ekj aun to gonen. Un dan jinkj ekj doa. Dan jinkj ekj doa no de Stow. Bie de Washroom verbie, dan jinkj ekj doa en de Stow nenn, dan wia ekj doa mau eemol en de Stow, wua mien Papa wia. Dan wia ekj doa met dän, dan sach dee mie, nu wia ekj doa, nu docht ekj soo, nu mott ekj waut sajen. Nu mott ekj doa waut bekaunt moaken. Nu mott ekj daut doa auflajen. Dan vetald ekj am, waut doa wia en mien Hoat, un ekj fruach am, aus hee mie daut wull to goot hoolen. Oh, oba ekj well junt sajen, doa wieren Tronen, daut schäld hia. Un wie, dee uk, dee bekjand sikj uk met mie. Un wie wieren doa wada goode Frind. Nu hab wie daut mol losjeloten un von losjekomen. Un hab wie eena dän aundren vejäft. Ekj well junt sajen, daut jinkj scheen. Ekj weet nich, jie mol daut jegonen haben. Ooda irjentwäa, veleicht hast Trubbel met diene Kjinja, met diene Fru, ooda met dien Maun, ooda met eene aundre Persoon en de Kjoakj, ooda met een Mexer, ooda met aundre Dietsche, ooda irjent waut. Du hast waut bennen, dee haft die waut aunjedonen, un du best die eenich jeworden, du woascht nie nich daut vejäwen. Kjeen Ahnung, waut daut es. Jesus sajcht vondoag to jieda eenen von ons hia, daut daut bekaunt, daut daut hanjäwen, brinj daut ver dän Dach, daut daut äwarein moaken. Daut woat sikj leichta feelen. Wan jie daut nich kjennen, dan bäd doaräwa. Gott kaun junt halpen. Gott haft mie jeholpen. Un ekj hab uk noch väle Mol no dän, waut ekj met mienen Voda to doonen haud, soo daut must derchgonen. Jie hucken doa veleicht un sajen, du weetst nich, waut met mie loos es hia. Daut es too oajch, ekj kaun daut nich doonen. Ekj saj bloos, Jesus weet, un Jesus sajcht to ons aula, moak daut rajcht met de aundre. Ekj räd nu, wie haben aul Jesus siene Vejäwunk jekjräajen. Un Jesus sajcht, soo aus hee ons vejäft haft, soo sell wie uk eena dän aundren vejäwen. Daut es doa krakjt en dän Varsch. Mie jeit daut nich scheen stäakjen to bliewen, es woa. Oba wan wie stäakjen bliewen en ons jeistlichet Läwen, jeit daut domm. Daut jeit nich scheen. Kaun ea meist nich mea schaftich sennen. Daut es bloos mootloos. Miene Tiet es aul veleicht nich. Wäa es de Boss? Ekj hab veloaren met miene Tiet. Oba ekj well Schluss moaken nu jrods. Ekj well noch fa ons aula bäden. Oba ekj well junt waut froagen. Ekj well junt sajen, daut jie june Uagen toomoaken. Un dan well ekj junt froagen, aus jie wudden wellich sennen, june Henj, soo aus dit, ver junt, ver dän Harn, soo aus dit oppläajen. Wan doa mau eemol waut bennen es, waut doa fält aun to oabeiden, well ekj junt han sajen, daut de Haunt soo aus dit utstrakjen, soo bloos ver junt, wan doa een bät vestäakjen es, daut kjeena daut kaun seenen, mie es daut krakjt endoont. Oba Gott kaun daut seenen. Daut es dit, dan well ekj fa ons bäden. Dan well wie daut doa nenlajen, daut Gott ons woat doamet halpen. Daut wie nich brucken en Mott stäakjen bliewen. Herr Jesus, ekj dank die, daut du soo goot best to ons. Du hast ons vejäft. Du hast ons rein jewoschen. Un soo aus du ons hast vejäft, sajchst du to ons aula, wie sellen eena dän aundren uk vejäwen. Halp ons met daut, o Gott. Wie haben soo väl Trubbel met soo väle Menschen. Ekj jäw daut aula en diene Henj. Halp ons, eena dän aundren to vejäwen. En Jesus sienen Nomen bäd ekj. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode, läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons hia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.